Nyob zoo na, tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg na. Kuj xws li hnub no tij tsav nyiaj peb rov qab tuaj saib pob kws dua na. Cov pob kws ces twb txhawv txhawv es me nyuam zom zaws lawm na. Cov pob kws no ces thaum ntawd tij Tswb thiab tais Kiab thiab kuv tus paj dab peb tuaj ua ces kuj xws li tsis tau loj thiab tsis tau txhawv tsis tau ev me nyuam li na, tseem me me xwb. Tab sis peb mus tau li ob peb lub vij no ces rov qab tuaj saib ces pob kws twb txhawv zom zaws ho ev me nyuam zom zaws lawm na. Cov pob kws no ces kuj xws li ob hnub i nyuj tsoo laj kab los ces nyuj kuj muab cov pob kws no cov nplooj noj tag. Cov pob kws no ces kuj tsis ntau thiab na, kuj tsawg tsawg thiab tab sis mas nyuj tseem los muab noj tag lawm thiab. Cov pob kws no ces ntxiv li ib ob lub vij ntxiv xwb ces zoo tuaj ntais coj mus hau noj lawm na. Kuj xav hais tias cov pob kws no ntshe lam tuaj ua xwb ntshe tsis tau noj tab sis mas los txog lub sij hawm no ces cov pob kws no kuj ev me nyuam zom zaws thiab kuj tawg paj zom zaws lawm na. Kuv yuav coj peb sawv daws mus saib kuv tus muam paj dawb thiab tij tsav nyiaj lawv de zaub ntsuab coj mus ua zaub qaub na. Muaj ib tug niam tais uas nws xa yog zaub ntsuab Amelikas no yom. Peb tsis paub tab sis mas peb cia muab tis npe hu zaub ntsuab Amelikas xwb. Cov ntawd ces tau ib ntus no ntuj kuj tsis los nag thiab na, ces tshab tshab kub ces cov zaub ntsuab ntawd kuj qhuav tag lawm thiab. Kuj xws li tshuav zaub ntsis taub thiab tej zaub dog dig lawm xwb, ho cov zaub ntawd ces kuj qhuav tag lawm na. Pob kws los kuj zoo zoo tag nrho thiab na. Zoo tshaj plaws na, cov pob kws no cov zaub ntsuab cov no ntuj tsis los nag li ces tau ib ntus no ces zaub ntsuab los daj tag lawm tsis tau noj li na. Kuj zoo li no lawm xwb na, zaub ntsuab ces tau ib ntus no ces kuj tsis zoo noj li lawm. Peb qhov zaub ntsuab ces zoo li no lawm xwb na. Tsob zaub no ces kuj yog tsob zaub Amelikas uas muaj ib tug niam tais xa cov noob zaub Amelikas los rau tais Kiab thiab tij tsav nyiaj nkawd cog ces cov zaub no ces lub nyam tshav kub no ces nws kuj qhuav tas li no lawm na, cov nplooj ntsws tag lawm thiab. Cov phooj cov ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws, hnub no ces zoo siab uas peb tuaj nraum teb no es peb tuaj saib pob kws na. Cov phooj ywg na, hnub no ces peb kuj tsis muaj dab tsi ua thiab, ces tij tsav nyiaj thiab tais Kiab peb tuaj mus saib pob kws na. Tau li ob lub vij no lawm tsis tau tuaj ces thaum ntawd peb tuaj ces pob kws kuj me me thiab tab sis los txog tam sim no ces pob kws los kuj ev me nyuam zom zaws. Cov pob kws no los kuj muaj ib tug niam tais uas nyob sab ntuj tim ub lawv xa los rau tais Kiab thiab tij tsav nyiaj nkawd cog ces kuj xws li cov pob kws no nws kuj ev me nyuam zoo zoo tag nrho thiab loj loj heev na. Tej lub loj loj tag nrho yam cov no na phooj ywg na. No na, kuv cov pob kws Amelikas na ib tsoom phooj ywg sawv daws, loj tag zog. Cov pob kws no ces kuj xws li yog cov pob kws uas niam pog xa los na, niam pog xa los ces coj los cog ces nws kuj loj loj li no lawm thiab. Khuv xim tshaj plaws uas Peb tsis tau tuaj ntev lawm es nyuj muab pob kws noj tas lawm na. Cov pob kws no ces nyuj muab noj tas ib yam na, thaum mos mos ces muab hais tias txij li no xwb na, ces nyuj muab noj yam no ces nws mam rov qab hlav tuaj ces mam rov qab xeeb tawm tuaj ces tau tib co pob kws uas nws khwb khwb nyiab lawm xwb na. Yog tias nyuj txhob muab noj mas nws zoo zoo nkauj thiab ntsuab ntsuab na. Tab sis nyuj muab noj tas lawm ces kuj cov pob kws los nws kuj tsis tshua zoo pes tsawg lawm thiab. Es nej cov niam cov txiv ho nrog nrog tij Tsav Nyiaj peb mus saib de zaub ntsuab coj mus ua zaub qaub yom, los yog zaub tsi na? Zaub qaub na. Tab sis peb cov zaub es twb daj tas li xyov yuav cas de mus tau ua zaub qaub na. De tau cas lam noj ntawd mas tshuav qee tsob ces lam noj ntawd. Cov phooj ywg na, kuv xws li kuv cog tau ob peb lub txiv lwm no, ob peb tsob txiv lwm no zoo kawg nkaus li thiab. Lwm xyoo peb tuaj ib daim teb cog los yom. Cov no na, nws ua lub npeb ib yam cov taub, taub twg yom, taub dag. Tej lub kheej kheej muaj tej kab tej kab tej kab. Lwm xyoo ces wb mam tuaj cog ib es no ntau thiaj tau noj, thiaj tau muag. Ntxhais Paj Dawb kuj yog de lawm ib pawg li no thiab. Cov phooj ywg na, de tau ib co zaub no na, mos mos kawg li os. Qab kawg li. Coj mus ua zaub qaub rau peb noj. Nws kuj tsis tshua mos na, tab sis yuav coj mus ua zaub qaub na yom, nyuj no ces tab tom zoo ua zaub qaub. Cov pob kws tom no yog pob kws pha siab siab kawg nkaus no, siab siab tshaj plaws li. Ha, cov no xyov tiag, cov qos noob puas tau a? Muab tso neb, muab tso neb ib teg mam los nqa. Muab tso no ib teg mam los nqa. Cov dib koj tau txi. Hais peb sab kawg, sab tab sis tsis qaug zog a. Koj muaj nyuam dua as. Li ntawd thiaj li ntag mas. Cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg los tuaj nrog peb de zaub no coj mus ua zaub qaub noj. Me tub, tshuav ib tsob pem toj pem na. Tsob pem toj. Dam kiag, dam kiag tsis tau noj, dam lwm no ces tas li os. Ntxhais Paj Dawb, ib tsob zaub ntsuab nram koj mos mos. Tom no. Cov koj de cov nplooj xwb. Tom koj ne. Tuaj txog tej hav pob kws no ces yoov mas kuj nrov vij vwg xwb na. Tub Tsheej, koj tsis hnav tso npab ntev los? Tsis hnav, pob kws muab hlais hlais ces ib chim mus da dej mas mob heev. Pais ces pais xwb mas. Peb yuav mus de kua txob es coj los mus noj na cov phooj ywg. Cov niag nroj no mas tu zoo tiag tiag yom. Lam kawg, cov no ces tu zoo tiag, cov nroj no tu dub nciab. Dam kiag mas. Dam kiag. De, Tsob no thiab, dag kiag. Cov no ces niam pog lawv kuj yog lawv nthua ua ntej ces cov nroj ib nrab twb loj loj no lawm thiab tab sis kuj kaj lug thiab os, pob kws no kuj kaj lug. Cov no nroj xeev na, nroj paj daj, cov nroj no hav tiag tiag, cov nroj hav puv tshis no. Pob kws mas zoo tiag tiag li os, xyoo no ntshe niam pog lawv mas ntshe qaib noj tsis tag li os yom tsav nyiaj yom. Cog sib kawg, ces kuv twb nyiam sib, cog tuab no qaub me aiv. Kuv coj nej sawv daws nrog peb maub hav pob kws mus na, maub hav pob kws mus de tsob tsob. Cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws nrog maub hav pob kws mus qhov no, tom no mus saib niam ntxawm Sawm cov, niam ntxawm Sawm cov txiv lws thiab niam pog nkawd cov txiv lws na. Zoo kawg. Koj cov nyob qhov sab pem no los? Niam pog qhov yog qhov zoo na no. Tsav nyiaj de me ntsis xwb os. De peb lub peb coj mus noj xwb os. Ib hnub no peb tuaj mus tim teb, kua txob peb tuaj mus nthua thiab de peb cov. Peb cov siav siav lawm hnub no. Cov tsob kua txob koj lwj lwj lawm na tub tsheej los yog daj na. Kua txob quav nas tsuag. Quav nas tsuag. Kuv coj nej sawv daws los saib tsav nyiaj de kua txob no thiab. De kua txob na cov phooj ywg na. Cov kua txob uas no ces yog kua txob txhuv nplej, ib co me me aiv xwb, ntxim qab tas zog na cov no na. De kom pog lawv tuaj txog lawv cov txob tag. De haus. Tsis muaj ces tuaj pab niam pog lawv de mas. De me ntsis noj xwb me ntxhais. Peb tuaj pab koj de koj cov kua txob ntau ntau. De mas de mas mus nqa rau lawv noj. Cov kua txob ces luaj nkaus no xwb na. Txob txhuv nplej na. Hais ntawd no. No dab au hais txog, dab au ces cov no noj ntxiv ntshav, cov no neb cov txiv iab. Tsis muaj ntshav noj ntxiv ntshav. Daim daj los tuaj noj ntoo. Tsis muaj me nyuam noog los ua ze hauv hov. Ces cov kua txob no cia lwj no ne yom. Tsis paub tias yog ua li cas ne, cas cov kua txob no ho cia lwj li no thiab no cov phooj ywg na. Lwj dub vog no. Tej zaum kuj yog lub ntuj no lawv tso kis mis los yog tso lwm yam los thiab, tej niag khoom noj thiaj zoo li no. Xyoo no khoom lwj lwj kawg nkaus li na. Lawv tua cov xas kis mis nyob saum ntuj ces Ib yam li cov dej no nws ya pais saud yom, ces nws poob los ces tej txiv tej ub no, nws poob nrog cov dej los ces tej txiv hmab txiv ntoo ces tej qho ces tsis txi li, nws tau los ob tsob maj mab tos tau tsev na. Cov phooj cov ywg na, cov no ces yog txiv, cov no ces yog kua txob na, cov kua txob txhuam nplej, ntau thiab zoo zoo nkauj thiab. Tsis paub tias yog vim li cas lub xua no ces kua txob nws kuj qhuav qhuav thiab na. Kuj ntau ntau tag nrho. Siab siab tag nrho na cov phooj cov ywg na. Cov kua txob no ces nws kuj loj loj tag nrho thiab. Qab qab na cov kua txob no tab sis mas ntsim ntsim heev. Nyob rau peb sab Nplog teb no ces koj cog kua txob ces nws txi txiv tag nrho na. Cov no mas yog cov tau xij nkawm sib hlub. Zoo tag nrho na cov phooj cov ywg, cov kua txob no ces ib yam kuv hais, koj cog ntau ces yus yim tau ntau noj xwb na. Liab liab tag nrho yam li no. Nws lam me me tab sis mas nws ntsim tshaj plaws na. Koj tuav li ob lub peb lub xwb ces yeej txaus nkaus yus noj lawm na. Cov no ces yog txiv lws suav na, txiv lws suav nws kuj zoo zoo nkauj tag nrho thiab, kuj txi tau tej lub loj loj heev na cov phooj cov ywg. Cov txiv lws suav no ces kuv ntxim tias yog nws siav mas yuav qab heev na. Kuj cog tau ib koog txiv lws uas ntau ntau tag nrho na. Cov phooj cov ywg na, tam sim no ces peb kuj de txaus lawm ces peb yuav rov qab mus tsev na. Uas peb mus txog puag pem roob ces peb ho yuav rov qab mus de cov txiv toj leeb na. Peb saib ob peb tsob txiv toj leeb uas thaum ntawd tib tsev nyiaj peb rov qab tuaj saib puas tshuav los yog tshuav no ces peb yuav de coj mus noj thiab na. Es nej cov ua niam ua txiv, cov phooj cov ywg caum caum kuv thiab tib tsev nyiaj peb sawv daws mus kawm txog ntawm tsob txiv toj leeb na. Nroj tshuaj los? Noj tsis taus ces mus yuav nqaij rau noj pob. Hnub no tsis nco qab peb mus khawb kab pum na yom. Kuv thov thov kom Tais Kiab, peb sawv daws mus khawb kab pum no es Tais Kiab nkawd tsis kam li, nkawd tsis khoom li thiab ces. Mus khawb kab pum puag pem qhov ntawd Tais Kiab peb mus khawb kwj deg na. Kuv mas nqi nqi kab pum xwb na. Pais na, peb nkag ntawm cov hav pob kws no mus na, cov pob kws no ces zoo zoo tag nrho siab siab tag nrho na, ces yuav tsum tau nkag mus xwb na cov phooj cov ywg. Zoo tiag tiag na cov pob kws no na. Ntsuab xiab xiab xwb. Leej twg cog tau ib koog pob kws li no ces kuj txhais tau tias yus kuj kav yus noj thiab pub qaib huv si lawm na. Zoo zoo tag nrho na. Tam sim no ces lub hnub kuj yuav poob lawm thiab na. Lub hnub ces ci kub mob mob tag nrho na, hnub no ces yog ib hnub tshav kub tshaj plaws. Cov phooj cov ywg na, tam sim no ces peb kuj rov qab los mus tsev lawm na. Tag Kiab thiab Meb Au Seem nkawd ces los tau ob tug sab sab tag nrho na, vim tias hnub no tshav kub kub tag nrho, sab tiag tiag, los nrad los xwb ces ua pa hlob pa yau lawm xwb na. Es nej cov niam cov txiv txhob xav li cas rau kuv thiab, vim tias kuv los kuj nyuam qhuav pib xyaum thaij xwb ces txawm thaij tau tsis tshua tau zoo heev na. Puas sab thiab? Coj nej sawv daws tuaj nrog peb de zaub no thiab xauj pob kws ua ke os. Tshav kub sab kawg kiag li os. Tuaj ntawm peb no mas tshav ntuj kub kub mas sab tshaj plaws li os. Li ntawd na, cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg uas kuv los kuj coj peb sawv daws mus saib cov pob kws no los kuj ntev ntev lawm thiab ces peb los sib ntsib li no xwb es thov kom cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nej tau txoj kev noj qab nyob zoo xwb es peb mam sib ntsib dua na.